Karlitang bina ing tipiapan di Mahasau rong khilan along Kachikimopon. Di Mahasau district along rong khilan Amikar Himari Tirang Achor Kidamtang ningkan surihinira ing koirapho paya chiklo ni phai Cricket Homarni Odlangno bangpho tum kachulang rempen apran kidamna Karlitang bina ing tipiapan akarjong Kepang Thirpon Lapen Karlitang bina ing tipi atipit along long e pusitami ing pupon labang solong e kang pupon laki dhormen ing hi ahin pen lapen kardom kardi pon laki father Agustin ahin pen lapen alangli sumar amen laki Marcel terang Stefan terang lapen living terang atum henlo lapen labang so ki pho ahut kacharap chitodu na tumaphan anta dirika matuma hin pen kachoro ki pajar pon pusi pachini pon tangte alang litum kaningje ponalam thepen le arjupon iksina news report public lapan ke Iwandak longku lapan umok silosoran kalau karbang long penan postame kyongdung student organization tum women organization tum kadua song antame la solong na kitu cara abdul salang le tum bang tum tame mane pecuru payer ponlo lapan ke lacha dali perhot law and order tum postame alang le tum mane la so prabjing pen la so ke action en pen la so outlang no ke claim so crime la so ke claim ve ka bang putu manang le tum pang taxi nepon long lo napan nepon pan engnang lo se non bangke kodolong sedolo la si pini nilitum postame ka chuni ri bangke la so ke claim ve ka tum phan bang sudak pen rona teng pen en sai pon dia facility tu me chuni ri lo la pen ke rona teng pen sudak en sai pon lo plote non Karlitang alangli binai tepi postame mane akar jong postame kareng me somsi mane dupo lasi nitum hin pen ke pil bangke la lasi justice bangke mane as per law la bangke pivek proposition nang thelo tela Karlitang abang pu apartment akar ladak la di Mahasau Autonomous Council ben pusame nali thon pine ke rapason ang pima Mahasau Autonomous Council pen ke non EMSR ke hai something ingti alangli kerap abang ke la nili tuma hemlong bangke la kisung pholo pen ke apong do pik lo ke wang lapen nang herap do na phanta son nil tum ki claim da malong ka chini long dambe nang rap do nik pik lo lapen pangkas dambe nang rap lo lapen non karbiang long pen Dr. Tuliram Monghang lapen lahai CM Himanta Biswa Sharma alang list dambe nang herap do lahan ke nil tum combination mang kelong iklo pen non kilongi dolang posipu kala da government pen kilong ni ateng pulutan te da kitok do 22 lakhs longi pusi na pustame nona bang kelong ilang la bangke acir ke dingulo tema seta non ke kelong ilang lalu ya stone foundation kang pu bangke ke hai sar dormening hi alangli social worker lapen damtang town committee long ex chairman alangli si alangli phansi pangpon iglo pendang ni tum kardom card dia ron pen tak holy mass prayer napado pilo kurusar Father Augustus alangli napado pisi il tum kadu gawe hala dak thiri long program chun pe me pen non la dak an makin il tum ham long mangke alang li tum nang humri lo la pen
ดักจิงกีจิงไว้ลงจุลาตอนนี้ตุมฟรานซินัลตุมละดักมีเดียคอยเป็นดักเกี่ยวกับปนตุมพันชุโรโลลาเป็นนิตุมละดักกัจจิมุนังกอดที่เกดัมตังนิลิไปเลดบินาอินทิปีalang li kupsan me kuson ne alang li kisung dunang kok lo apot si pinia bangke litum kadu kowe anili chahang si adak longku longta ra ra phan lapen halloween nga chetong dun karbi anglong asong kapre katuma phanta nili chang iklo stamil adak kadu we chitong pet ateng lo pinangan ke la sinona bang ke nil tu program ta pajut dog lo la si hala dak nil tum thiri long tame nili pay foundation stone bang ke ulong iklo la pen nona bang ke la dak nili hin pen nanga chitong nu arat no bhan kachuru la pen ninga ching duk program ta tang iklo la sinona tum non nili kipudami alam mangke alo niling arong chen si nal tuma phan nang churu iglo la pen deng lo la sino no bangke ithi thini wes ta pu sara tum pen nang pathanun thu iglo na pini ke chitong ada ka program along so mod ka pangthir pen ka pu asang tum reportara tum mantaning sing iglo nang tum chitong ke ka po asi alame ke dam tang gisung ke pulo Islam ini kecitong tu mana anda ke dalam tang nang serap dun kiceng pen sinon pun da serap bom lang si mini anda citong bom lang apen kejedan nang ya kes ke judela nona flong le lo an stamela soaro kes ke pang tang ya phansi ini lidar do mana anda chahang lo pen tum nang citong dun lo la si prang la man su se kejedan the gia phan itum justice kilong ya phansi tang ni tum ta mini chingrum lo chingki chingwai lo mot ko pekter lo rasi arna mapan lo pen munida atu mapan ta tuning rilo nang cerap dun pet dia pan sa kam ka sukses ya pa nasin lihin bentalan si fancot lo kardong Rostom Lekhe Harughat LAC Aparman INC long ticket ke hangdon Rostom Lekhe inod Indian National Congress Karbi Anglong District along Harughat LAC pen MLA ticket hangdon pusi alangli pen pherangkyang no chithan pon alangli inod Indian National Congress Karbi Anglong District Committee along chepa bihek pen party along dothe babang phu pusi alangli chipu lason ahot non kebangji MLA election ahot alangli Harughat LAC pen ki thordun ji aphan chi siksi party ticket ki hangdun alam pherang ke angno chithan pon alangli kaningje ponatengke alangli BJP aphan parmc chepa haiji pusi ningje halapu APHLC a party lapen INC angpong kacharap doji pu kachithan sai alam thelong alangli pen kaningje donke APHLC pen thangnat kachingwai pon avila Lapenjong si kacherap doji polote APHLC atum candidate kacheparjap tonga barat ki koson lo pusi ningje News report Public TV Karbi Anglong Apalom kadin long arad apat nilihin pen suri hingaklong pen kalam pajul lekada aprangsi nili Harughat le long pen emle ticket ke hangdun abang lo milimen Rostom Lekhe lape nilirong bangke tarabasa rong thonarong lape nili oikimi akimang kepaki ninji labangso kepache tondun gorobogoy a presidency along si nili mathadun pensi ticket ke hangin lo lapen gorobogoy bang minister chorek pupu bang ke rata tum sike jaw amitha ning hang kali esi gorobogoy bang ke minister chorek ko non
nangkili ji assembly election along bangke alang si chief minister lo la pen litum kar bing long east west pen bangkli a candidate congressman high vegi la pen high veg ko pusi ning tipono la pen rata tum aning hang a candidate ki choice thing dong si ate hai gorobugo APCC president ahin dong si tiponi kini than mili akimange lalo hadet lo polote number 1 bangke education ahin bangke liteng kar bing langarat kan patang ina kala lapen secondly bangke liteng development bangke number 1 ke towal nangke nilang nangke lapen kini tum kupima kilo nanggi araita tengke long dekte ni chisong nanggi la bangke lapen sisono long kami ni liunan bangke boridin to lapen kini tum non contract plan ji putame non DGP sarkar bangke sorsar nangko athe tangkata piune bilta lapen kini teman intepen athe non kini tum han tote ke porhi nachot kali every site kami plan ponang development bangke kini fan business align pune lapen contract align pune ke charli amete masi hekapte le charli bangke kasi nilia kemange lalo social media to ne atang 2001 aningkan dame la ninggelo itin self confidence imithang aking charjab gi polote iliting ke pilema o kini etum alidar nang ate kini temaki sungu kini kini lasi none prang waing bangalala mili hadet to no polote MLA scheme le nang le tame nang litum kini ke tam ke claim tame tangka vesa punillo ninge nang ate nilisi tangka nang wan tipo mate tangka wang lopo te running bill tipi ta nilija kong dolo le kini tum tuklemo lasi lake isi aning ke ho MLA ke niya ta tunang si tam sampa tuklemo iyo atum hansi akuti sot to la sonsi kini phanke discourage te kitami nili ke lakali aku tia kam le tangka nang sensono pulo to kini tan running bill number 1 gitu tangka without mane tangka wetin tani seklen sedan aja pong ne liti lakani ke la hello fast akimang lalo kini itu nanti sidin egi mililong bantu emele agency tiket long det pan hadet le to milila hai hello project ke milia akimang la ko lambang ke mulira timbang ke mathadame lo pulote ahok tet lo pesi mathadam kita me lake mas joining mane kali lake aker ke tham tar bitin tula aker ke tham lake isi DGP than keremji angtek aker ke tham lake DGP tum den elo dakten nang tum thano athe joining a program ke bank ke lake jirlo phirlo kali ke isi apordo lake Geneva party meeting anarlo sami pene Geneva 11 बजे 1 बजे लसन प्रोग्राम के देंसी आखिर इता में जिलो फिरलो दा बाजी के थोम को पिने में लहाय बांग के इसी लके डिनेशन अंकित कली बीजेपी सरकार अपन मेडम दे लके अकेर के थानो लके तो बीजेपी तो के हाई हेलो 90 बांग के लके 100% ले लके रात अपनसी कांगसाई के नंग बांग के टिक अन बीजेपी फन के जल्दी ले लके 100% AP Chelsea song pen BJP sarkar ke chok chia putha baidreli ke da Nijangkar bianglong lakha troksi kapli MAC constituency ke parlo AP Chelsea song pen ada por final ke pen tharwi hidi pathu aklamalong pen baidreli pangcheng ponsi langmipi langthat amlet suvi sotra humilangso jengkha menmiji bogorighat philangpi lapen khiruni 0 point along an arnikang sam por 5 li anang chilesi khiruni 0 point along slogan pusitami hang tarampon lapen kupia potsi AP Chelsea pen baidreli damnang koklo puloti BJP party atum radaphan aphong ka chongthui ke palu ason thak thak si LK Advani ke bang hot pusitami hempregalam ningje hai hede lapen Ranat Singh ke bang hot pusitami karbianglong kar I hempregalam the ningje kang kede
la pen India Home Minister Amit Shah ke wang hot pusitami hempregalam the ningje kang kede son thak thaksi ako puthot India Prime Minister thi hek pen PM Narendra Modi loring thepia long ke bang hot pusitami asapta hempregalam theke ningje kang hai he la pen Karbi Anglong Autonomous Council ke chari CM Dr Tuliram Ronghang pusitami hempregalam theke thangta pudun hai he pulote non ke dobom BJP sarkar aphan ningka chethia son dolangma India Prime Minister Narendra Modi lapen Home Minister Amit Shah pusitami wang etlo bonta latung wang det anta hempregalam the ningjekang ke pulote BJP sarkar penke hemprek nang pipelo lasi epe Chelsea aphan pahailote Karbi Anglong akar I hemprekang them longpo lapen PGR VGR voter list hai hoi pusitami ingthan lappo lapen lakha troksi kupli MEC Pawan Kumar Rai amang ke heman atowar langtha pen sotro ke dam atowar ke nidrem lopu pubom bonta ningkan kep ke chokpo non anta atowar patang thekthelan bonta ningdok meme Bihari arong pulote towarta mipikpik Karbi arong pulote towarta longlia duk lapen langbong langplet titi jongsi labang soalam thi epe Chelsea pensi kipuamat ahok kali puji mani BJP atum Bihari arong lapen Karbi arong atowar langdam lote chini po pusi pherangke thengno lamthe pachini pa News Report Public TV Karbi Anglong Pini Yasemet Pet da Koplia constituency atumpen patir piponsi wide relia bang padopolo da tharwe hidi pen langmepi pen langthat pen theology kandong amlet suwi la pen hapu wen ang chiroi thusi ako puthot sotro asona thaksi chaipura chengbong amang deramukam jengkha thipliaram jengkha la pen menmiji pen ko pu chiwang thu iltom dak pini ako la dak helangpi sami kok thom long an se aku puthon nil ton pali thulo lana pali nang kok alam the bangke la helo athepi alam the nil tom ki enda bangke la helo apen rat aphan apachini alam the bangke la helo BJP atum kedam tang dak LK edbat ni ke wang hut pusami autonomous state alam the ningje hai hede seta BJP aphan apa hai luk long te ison bang ke rap longi mone pusida Karbiang long rat atum bang apa hai dulu seta me hala LK edbat ni ke wang hut pusami autonomous state nang PG nang PP alam pusami dak ni kang hai hede lapen Abdul Thu Rasnat Singh ke bang hut pusami autonomous state lapen Karbia khai tama ke mang abang ke nang pachun pikang ke det lapen lam the nang ni kang pedet lapen Abdul Thu Amit Shah ke bang hut pusami Karbiang long Amit Shah tami bang lo Amit Shah ke bang hut pusami dak Karbia khai phan ke rai ji ang thek ladak nang pikang ke det rasona thaksi India long Prime Minister pusami bang lo Narendra Modi pusami bang lo Denggang long bang lo sedame olo lureng thepi long bang lo setame hala sun Narendra Modi ke bang hutat dak rat aphana pachobai BJP tum lada Karbiang long BJP tum mangi Karbia khai la pen Karbiang long rat aphana pachobai bang ke Narendra Modi ke bang lo autonomous state nang kang pu pusi Karbia rat aphan pachobai pon hasu lasi Karbia rat aphan ke pon lak Karbia rat aphan pon setame hala dak Narendra Modi thengnu long pusami Tuliram rong hang ta la dak pen ke pon rat aphan ke pon bang ke autonomous state nang kang pu pusi ke pon seta hala so autonomous state alam the bang ke Tuliram rong hang ta Narendra Modi ang nu ninje kang hai ninje dun hai 26 December ni Guwahati rong tepi long Chingwai dam lo hala so Chingwai dam ating pen pinap penamat election po pinap penamat election nang jipu rata tuma ke manga ating pen Tuliram rong hang la pen Himonto Biswa Sarma tum chechak dolo hala so chechak ating pen pusame papleng ipe dolo aku puthon patumi hedong pusame Karbi tangte Karbi song dorom parti dorom awe pen jingrum lo hala so ta jingrum long pusame rat aphan thang nata piniar ni an pusame hala so rat aphan lang jak pi hai bangke avide lo Tuliram rong hang bangke lasin ningduk meme lapen BJP sarkar phan parem retik ke laso APGR BGR along lelong ke do ke betam election ahelo BJP phan parem retik ke non tribal atom phan separate electoral rule long pen cancel ahelo BJP rem retik ke autonomous state da long unelo lasi BJP han parem nang po autonomous state lapen BGR pachunangi lapen non tribal atom phan council electoral rule long pen cancel nahi pulotang te separate electoral kong awi ma 6 dulu Tuliram rong hang lapian BJP tu rasit 6 dulu along ke Pawan Kumar Rai ke ladak Bihari ke biatum ke dake election age thori bang ka phiram lo ladake
butar sa tanang yok long li la si la sona ak yok long le tum han se pa yok long det sakuri ya pipi tum han se pitu det long le patara pilong le tum han se pitu det lai hui ning ke yang je lai hui ning ke pung pen si kar biara da phan patini nang pusi pini nil tung adap por phai sir kep pen non por phai plia por an pu samin nil tung piniar ni chang thim chu tie jun je pen tabang so bai li bang vek ponang kok lo la si ke bang jiar ni yong si non apatimi kar biang te kar bia long ka pa che parai pon lo ke bang jiar ni jo kep ni kep pen yong si klem klem bote rat ka che song thur pagi pu hala so rat ka che song amede tuliram rong hang ko pilo ke klem po hala so rat ake mang aputhak cm tuliram rong hang ko pisi klem pon po la si rat ake mang aputhak prap jin pen pachuno la pen rat ake mang tumta la pen kar bijang te kar bi patum di fu long di fu algorithm long hang lo hala so ke hang hut pu same la bang so tuliram rong hang ke pi nap ang bong pi ni pe nap ang bong si election po palam ke ningjelo setame hala so election bang claim ahedel puthot KSA tum jingrum si social organization tum jingrum si di phurong so pelong pu same hala dak rally dam lo hala so rally ke dam bom hut pu same hala so karbia riso jang to phan hala BJP chamcha tum toy si hukum PC hala karbia riso jang to phan rai kom sai khetum untik pasap lo patheng lo hile mu pa aplo la hai lo tuliram rong hang aka kamatha kang dai ke karbia phan lo pote ka patheng ka patcho la si tuliram rong hang ke chokche BJP ke chokche putha pasi niltum pini rat aphan ka paching dam pasi la so bai li bang dam la pen adun thu thulang non la ke recently non aba ke dam tang December cheklo 2021 malok 21 December malok iltum theklong lo nang pu APSLC bhan hai lo plote ang ton akam ta APSLC tum claim biat po athe $6 rona teng $6 ke tok dak do haladak karbi la pen inglong asuan si la so karbi ang long ke dulong cho jipu chata me BJP ka ke Pawan Kumar Rai la ke PGR along le along ke do la PGR along le along si ke do lo la so Pawan Kumar Rai phanta put MSA candidate pide la hello ning duk me ke chata ke dam tang 2024 ani 1920 la so 19 kala 20 la so February arni bangke di phula maching wai ho bangke adjo pe namasi dak rong sar ke do ana phan ke cancel thailu la ke rata thailong lo seta rong sar phan jong si rong sar ote la sarkari gangbura te phan si cancel thailu pulang ke people of Pawan Kumar phan cancel a hede ke Pawan Kumar Rai phan cancel hai ni ke sarkari gangbura phan jong si cancel hai lo pulang te Pawan Kumar Rai phan cancel hai ni sarkari gangbura phan ka cancel ta $6 rona teng ben si cancel Langpher APHLC Constituency Committee atumpen PGR along lialong aron re pen kido keche kibia suatumaphan tharli sirak nangji lapen hemprek ban sirak nangji pusi me thengtom pen kachisong po sonsi thang ni phai pho arni APHLC Langpher Constituency Committee atumpen pater pi ponsi me thengtom pen kachisong po labang so me thengtom pen kachisong ponang kok alam theke karbiang long BJP a party ato ningkan circuit council charipon etlo sita karbiang long a pharman hemprek ban thekhe lapet PGR along lialong aron re pen kido kebe ke che atuma phan tharle pon hai he pusi me thengtom pen kachisong a jai megalong pen pachini po lasi pining surihini ra ingkoi rachok MLA kilik aprang jong PGR along le along aron re pen kido keche ke bia suatuma phan tharle pon nangji pusi kachisong a ho thang taram pon news report public TV Karbi Anglong constituency committee tum banche patir pi ponsi tini la bangso me thengtom areli bang tum deng pono tak megbia thoi era gaungan tum dam pono la si la bangso thengtom areli torchlight rally tum paduna ko the bangela hello ningkan sirket BJP atum a failure a Q&A a ke thek the a ke plang play join si pini tum me thengtom ben rally don nang ko la pen la ke tum dak Langpher constituency chot kalilo Kopli constituency long tangalo Bithung constituency tangalo Parnisi Nomati constituency tangalo pinengwe Langpher lo constituency kora trok long stamela bang so me thengtom areli bang dum pedo ponji BJP atum a failure a Q&A a ke thek the la bang so lama bangke karbiang long arat phain tum pachini ji la pen non ankele assembly election upcoming 2026 MLA election legislative assembly election bangke BJP aphan
ili tum vote ki pi pan hok do nang nelo vote e pak ta pi nang nelo PGR VGR bang kela tum election aprang kela tum eviction claim ha hello eviction jud pen election judde se tamila tum claim kelo claim ha hello la pen asona thaksi article 244 a autonomous state ili tum pu bom lo jeli tum MP tame dolo MLA dolo latum a failure ke halo article 244 a bill bang house along protected dalo lasi non ankele je election MLA election ponon lapen mo MEC election hositame BJP afan parem thor the polo tangte itum autonomous state a bill tame parliament ong pale dun thelo lapen PGR VGR long tame ilitum KB keche Bihar ban ke bang tum phan Bangladesh ban ke bang tum phan ke litum eviction claim tek thelo lasi amut pialam ke halo election abang ke BJP han parem vek nang po BJP afan parem thor the polo tangte APHLC tum phanjong si MLA pahai dun dei ba council tamil tum pahai dun dei council election na pahai dun dei polo tangte eviction ta me claim thek de po kedam tang voter list di paragraph 2 sub paragraph 7 along ilitum council autonomous council election afan itum voter list kimi selam nai boke CM tuliram rong hang do bom hosila bangsol high court pen alam rai na palilo mati di halake congress do bom hutlang sita non hala so congress tong ke do tum si non ko BJP along sita me MP nang man no MLA nang man no MSC nang man no CM nang man no kente non na claim nektedat kente hala sut ke congress hot pulo non BJP hot people claim kledet kente lasi ake chok chike homan no national party aphan gel tum parem det de polo dangte dak regional party APHLC aphanjung si tum pahai hetti ke bangke voter list tame salam unelo PGR VGR bename latum eviction claim kelo autonomous state article 244 a tame lage wan thek thelo jong si article 244 a jong si latum wan det un polo tang chipak lang hoi non MLA election apra jong si wan un e polo tang te karbiang long ara tum nang suma vote epak ta phalang duri non epak ta BJP aphan vote pipen papahai dun rino lahelo ne tum APHLC pena ke mangke de mangel tum non ilitum central committee tum executive meeting do lang executive meeting do data PC non la alliance ba alliance le pu alam te mek langji la pen non amat ke hala congress tum ta bang amen che paklang bom lo ke la pen dak APHLC tum ta men paklang bom lo je la si thurji bu bang hendi setami la ke final kali lang final ilitum talks do lang central executive meeting do lang hala so PC ilitum final result bang paklang ji la halo penangan social media la bang ken tum ke resolution ke teng tang lo lake dak constituency sirkep do resolution ke teng pamelo dak bang neli phanse amene place lo tapen hawar ke hat LC lo bang eli tum ke dak bang theng thiblo dak bang ke APHLC ban thurpo dak la hello alliance non alliance ne lo dak APHLC lo lake APHLC candidate lo lake yes to pinini litum people sila dak meeting tom position ke deng nang kok makulote lagi litum kadok we chini nang ji akenang sot lahan lo akenang sot ke lahan lo je ilitum da karbiang long ke ilitum pamupulo 70 years di itum 70 years da council nang charilo program a party sitame ilitum karbi mate inglong sotum akemang non anta article 244 again anta chunche to hala chunche lo sitame la dak karbiang long arlo PGR VGR do la pen government land amokha do la kadok ave sitame tharle nang ji pu apong program social organization ben cheng lo kaje song do lo sitame non anta tharle at a only dak bolong ko maji long sapo tharle chom do lo sita la bangso ka tharle sta incomplete lang pusi nilitum puji ning samse karbiang long arat tum la pen dak lang ferarat la pen bolong kom ji arat sitame la si non nilitum ki puji ke lahan lo je la non ke chari bom BJP sarkar atum jong sinang tum man melo nang tum ap elo bolote nang litum non council ke cari bom jita nang litum order velo la penang tum cari nang lelo la pen CM ben cenglok EM kadok avista me nang tum arpucheo et jita me nang litum phan thang ning ke oeson we karbiang long arat ke athema nang litum ke claim nang ji kam anang litum claim ke dalo nang litum ap ke dalo la sini litum karbiang long arat tum ke non e phong ke wangji la non MLA kilik te bok hetlo la MLA kilik hot ke karbiang long arat tum kachi sik do tang lo la penitum la boson da taxi lang ferarat sita me chi sik ding lo non ke wangji lang ke MLA election pena bangke nilitum ta la BJP afan bangke vote pipelo pusi arong arat penda nilitum chingki je than lo la pen ke nang litum BJP tum ke non ke wang jilang election ke lake rem vek bu nang litum ke jiman tangka maha mas joining cheng ra nang litum mas joining tami athema nang litum ke 100% failure pilo failure nang litum PGR VGR alam sitame ke damtang MP election pen cheng lok
non MLA election nang li thulu same a problem sin nang li tum wan bom sitame nang li tum ka eviction ji ke kali nasi Karbiang long arat ke chirumia thek ta nang li tum han ke ning nang che theke avelo nang li tum han ke nang support ke afialam lo non ke bang jilang election ke nang li tum ke remji par e prat po lasi nilitum pini le thot sitame nilitum dak kache song paklang lo lage nilitum ning ki pung lape nilitum ning kang samse lape nilitum BJP aphan bangke non ke bang jilang ke Karbiang long arat afan message ki pikang tung lahan lo je alang litum la non MLA election aprang jong si PGR VGR along li pen cheng lok government len along li anta eviction thek thede lo lapen separate voter list alang litum selam thek thede lo lapen article 244A sitame alang litum pichun thek thede lo polote Karbiang long arat atum vote ki pinang ya kenang avelo kali polotang te ilitum lapuson si dambom ilitum along ri lapen ilitum akhai ke vir det po lasi kadok we phanda Karbiang long arat phanda chuning ri lo ardom ki pipe de di fan vote Ingdeng trokep ranar kep lukhimon kar chokitalon thang ni phai player ni duar baguri angkang dolamara lukhimon ashram isi dowan longri ke parlu diring rong chingrim lukhimon dowana long sitami ningkan surihini ra ingkoira trok apharman asekpi ingdeng trokep ranar kep lukhimon kar chokitalon pon labang so lukhimon kar chokitalona jai megalong sai kedeng pona puthak dowan chari amai phu boron ingti kongchonbang golson ingti isi dowan longri achonbang raju tiso lapen dhoroma sarsing tiso atumpen nang pachini dona jai mek atengke thang ni phai ke thom arni pen ke klem pona sai por phai trok adaba por sarche parju por phai trok rachitem adap kuru che parju por phai trok se rachitem adaba por lake honjeng kang ther somle kang ther sonsidet pena phe por phai pli arni kang sama por krung sai amai so mate chithan chipare amai kang nipon pado olang thaso hegi ang lapen puthot thang ni phai pli arni kang sam kedeng pon asai laki ada por phai troksi adap manpeng choklin kurupo apindeng chehodai det rat pen kuru saraphan ingkung phopen karcho dera phit por phai nar kebra achtema por honjeng kang ther somle kang ther kachelar por phai kruhini anar lo apor laki kuru po atu malam so kisang lapen dera phit por phai isi arni kang sama por laki puthot honjeng kang ther somle kang ther kachelar lapen por phai ke thom arni kang sama pora bangki karcho arna malun pen jer pho karcho pen si pinia sai ke puan si ington pon lapen puthot thang ni phai pho arni por phai ke thom adap kang ther mithe kipi kurupo amchotji atam ase pen por phai pli adap mina jungjung dowan amilur chipaklar por phai pli ra chitem adap chutun chudang ami hip chipang ther chardom chardi soarlo jongsi ingther the pulote penso tami laso sai pachunang po por phai pho adap choklem i chodam i kesoi keret arisim kong telong asonamung doan chopak aphi kihi por phai phora achrim adap pai po aphan kachardom por phai trok adap dowana long kuru saraphan him sangaduk kementang ason an kachiman ilong adim kang ther the pira chipi chepang ther non por phai troksi adap lokhimon hok aron lama kang ther kasili lapen ingkung ke thompen karcho por phai nar kep adap karlitang atumaphan chikimu lokhimon hok aron alan kithan kachipaduk abang phu abang phi atumaphan por phai nar kebra chitim adap dowan pi along ingkung sir ke pen karcho por phai kep adap lokhimon amen pen karcho hamphang pen kero karcho kirton riso ejang aklimang pharsar phisar phudoan alon pen kero karcho kirton por phai krihni anarlo kangther mithe kipi kurupo lapen kachitong arat doan kurupo atam ase aphi phi along rat atum roidon po por phai
hini ra achitem anar lo puthot kero karjo porphai ke thom arni kang sam kang ther mithe kipi kurupo lapen kachitong arat do an kurupo atam ase aphira phit along ratatum roidon po porphai ke thom ra chitem arni kang sam puthot kero karjo porphai pli arni kang sam kuru aphan kementang ason amung kacheron porphai pho arni kang sam doan pi along longle amilor ke kai alon pi lapen labang so lokhimon karcho katalona jaimek abangke thang ni phai truck lapen truck siar ni ansi karcho jot pameji pusi dhoron chari atom nang thandon rong teke penili tuma pherangke harson ronghang news report public tv Karbi Anglong thang chuklo ni phai pho lake teneng sengkan surhi na inkora truck asengkan apartment pininili Karbi sengkan kini lapen thang pho karcho mate lukhmon karcho apartment nili nang tum therang kya bitung apartment tame nili ninga klok den tum katu khaname kardo bajelo kardo nilimen tharepo rajiti so lapen nili non mat isidowan nong reang kang nong re mai long chundang akusini non mat kemo ahok lo pini nang linang ka jolam the aputha kalam the bang la helo pini dak miri tum diring rong chingrum lukhmon doan mate dak duar bogri constituency ke parlo dak diring polling station angkang along ni tum dak diring rong chingrum lukhmon doan along kami angkang pipen katalon ason dak pini tum dak pen kami misen ni pen sitalon ponlo lalo pini ni tum katalon pon aputha bangke pini ni tum isidowan long ri angkang chot tukadi lapen pini dak ni tum isi doan long riang kang lapen diringa doan chot pakal la adwan tin lapen along ritin tami la so saya puthak mate la karcho puthak kening tum deng pon lo athe kupi poma pulutang te labang ke pini hello ni tum lukhmona ron along ke thenai pini hello lukhmona ron long kang thirnai pini hello la lukhmon pu amen ka chelong arni la hello la si pini bangke ni tum lukhmona ron pen pada porphai ke thom pen sini tum la bangso sai deng lo guru potum pen si kang thir me thek pi pon lo la pen pini adap porphai pli pen nang cheng bom wang bom si nona porphai krihini nang par pen sitami non kang thir me thek pi na si pini dang ni tum diring rong chungrum mukhmon doan tami misen me pen si sayang deng non achipi man par elo la pen non kicheng pon thujilang mate non cheng pon bom tami misen me si chunpon pu pusining thelo la sila hello tadu ka ve da Karbi Anglong ara doan phan tami kachini ne pubang ke ni tum jong muwe athe kachini dang side lo pini lukhmon karcho upi pose katalon nang kok kolam thilang tadu vitame chini lo ni khan thedes tami la sini tum katalon na puthak bangke lalo ni tum kurusa lo khoni tehensek nang ke than aron lukhmon aron ke thang pho thang ni phai isi la bang Karbi sengkan kini lo thang ni phai isi la ben ni tum la bang so sai ke deng la bang ke thang ni phai ke thom pe se deng kon lo ke thom li phot drop toxi la an pe se tum la bang so sai ang deng pen ni tum cheng pon lo la pen claim pon lo la si pini an bang ke ni phai ke thom ni phai pli la pen pini ni phai pho ang bong an ke chok lo ni thoman ke chok lo la pen pinam ni phai trok la pen ni phai trok si la deng hini do la bang ke arna masan bang ke pini si pajut et po mate arna masan bang ke pini si deng pon lo guru lo khon ning ten sek dang ke thana ron na teng pen la pen pinam ni phai trok bang ke dak khi dat amu pen cheng lo kadu ka vel hai phai la kha pen cheng lo la pen lukhmon hok aron amai pi tamini tum ing ni pon po la pen ampar tami ni phai trok siar ni bang ke ni tum umania ning hang pen aning ka parong kilun la pen kikan la pen kapathua hin la hai kadu ka ve dak siding pon ti la hen ni tum pini dak lukhmon karcho katalon na puthak asang deng la ke ansuri hini raning kan kora throk thang ni phai por ni Albert ingti lapen kasang bepi lapen asomar bang throk atum puthot sikur pen honghari kachewang thu jengkha angkang kaparlo hunmi lang sodra mukamalong hemari tok bi amekar Albert ingti lapen achor kasang bepi lapen asomar bang throk atum honghari long puthot kachewang thu sikura dhorom rimdun pen puthor alang li aning chirui chewang si sikura dhorom pen puthor Karbi honghari dhorom long alang di chewang thu labang somai long kache tongdun lake Karbi rongasar amai mutijar acomasar aphangasar lapen rongasar rubasar tum chetong dun lapen Karbi honghari rongkhang longria mai pen chetong dun chunbang biren teron maipu rupon sing teron tum chetong dun tangte Karbi honghari rongkhang longria mai pen biren teron hin pensi Christian pen puthot honghari ke chewang Elbar ing tiaphan alangli radang nu puthot
seme padeng pon seme ka padeng pon nang ko lage karbi honghari adhorom arona teng pensi hempu wojon thom hempu mukrang wojon thom wosang tar kelang long karbia atuma adhorom teng pen alang li hempuang no seme dahai teng nang kok atheke kece tong dun rat det mekan mithur achoma phang asara phang lapen jutang jubat kedi matum karbi rong asara mai lapen karbi honghari amai yang no alang li Christian pen thorom ciri si honghari long kewang pot nili klem pame dam pame pupunang alang li karbi honghari aron na teng pen alang li phan seme padeng pon lo tangte alang li phan seme padeng pon le puthot iltum lang ipon senang koson si seme padeng pon ma ke hai tum pen pu alang li tum ni marli kongri pi basa pi tum do nasi pini alang li tum phan li tum balong puthot honghari kewang thu along e thebe sita ang deng bipon ko ka join si semi ang deng pipon ji polon ni alang li tum phan semi pipon thusat pode hem arnam hem pu arnam pi mukrang cirengja longri arnam lompa arnam ajeng arnam aroy arnam than arnam thili arnam tirim niteram Nipi, Nipu, Longri, Krihini, Arnam, Teram, Keplang, Kipidam, Arnam, Atumaphan, Amenamun, Parnosi, Ne Pinipenki, Honghari, Do Thipu, Pusi, Rata Tengno, Arnam, Asimi, Deng Ponlo, Dak, Kacetong, Acom, Aphang, Kithi, Kiding, Amai, Nachetong Dunan, Athengnu, Simi, Ding. Plason si karbi honghari rongkhang longri altun bang biren teron hin pen Edward Ingti ahem tunup nompan seme padeng ponlo. Adun thu Edward Ingti ahin pen tame alang di sikur pen honghari puthot kewang nang kok alam the rat kacetong tumpan alang li lam the chipak lang dun. Men amen atham amen bangke gangbura amen bangke noi do bom bangke Livingston Durong na pen nona bangke nilipu kabiong hari long putot ke bang thula bangke komane le nilipan nangke the bangke hap la putave mate komane ne don ne rab le la pu bang nangi son nangi putan nilipan nai pu bang ave nilining ke hang pen amasi non nili ke dudun ji podim bangke la ke dak Tawiaro kon milang su Nona dun thu karbi honghari amai pen karbi honghari rongkhang longri amai pen ta karbi honghari along Edward Ingti la pen ahem tu na tumpan deng pon pamelo pu kaning je alam the arju pon thusena Rodong public TV karbi anglong pache thang tumpan nili ning apong pen ta dong ka jelo nili pini isilam the kaning je nang ko klasan lo dak jeng khairia kon milang su ingtiarong ke hai Edward Ingti lapen ke ahemasor lapen ke asomar doan kadoga we bangkri hini bagdo alang litum sikura dharom pen chiri siputhot hongharia dharom chiwang lase alang liphan hongharia dharom ke dengpon lage karbi rong saramai nata dolo lapen longri habe nata dolo lapen ke chongkri hini atum longri mutia longpan mutia tumben danglok rong sarosar tumben danglok lapen ke ni tum karbi honghari rongkhang longria mai bentame chitong nunsi pini alang li phan hempu boyon thom basangtar lang pensi alang li kai angbong pena so su tum chukle me chodame chukhi me chokha me puru long me panda long me pen puru pandar ke long phan pen ke anso se agethe ke sar bidi sore ke long ya phansi pini tum alang ma hem jome hain pilo selang li phan ningkang sampen lapen ke alang li therklong pen nang dodun popu kadu berar phansi alang li lamchak chi chabo abenili tum tar julo nangli phan honghari tum tong nangkarni ma putar julo sutalang lin pen klabdak pen cethan lo nili phan ke alang li tum le nangkarni nali puse alang li cethan lo ke sikura dhoromalong ke pusar tirim chingdo abe lapen ke don rap chingki cethan abe pusalang hin pen than pa klabdak se nili tum ta anse alang li phan ninga rong kang sam pen deng pon lo